Hey, ¿qué tal a todos amigos de YouTube? Un cordial saludo, yo soy de Sega Red y hoy en esta nueva oportunidad les vengo presentando la nueva sección del canal, la cual se llama Packs. Bien, como su nombre lo indica, básicamente lo que trataré de hacer es recopilar ciertos packs de diferentes archivos, es decir, pueden ser sonidos, pueden ser wallpaper, pueden ser juegos, pueden ser intros editables, música sin copyright, en fin, la idea de esta sección es recopilar una vasta sección de packs e irlos compartiendo uno a uno. En el video que nos reúne hoy, como ustedes ya podrán haberlo visto en el título, es el pack de sonidos FX. Bien, pues me parece que es un buen preámbulo para iniciar lo que sería esta sección de la manera más amena y cordial con ustedes, y qué mejor opción que traerles casi 2000 sonidos diferentes para que ustedes puedan complementar o ambientar no solo sus videos, sino de pronto sus animaciones o bueno, cualquier caso en especial para el que ustedes lo quieran emplear. Así que bueno, este es un pack de sonidos casi de 2000 canciones, pesa aproximadamente 550 megabytes y lo he alojado en lo que es en Mega y en Mediafire. Cabe resaltar que es completamente gratis, que los enlaces van a estar en la descripción del video. Y bueno, simplemente lo que tendrán que hacer es pulsar el enlace, se les abrirá una página como la que están viendo en pantalla, donde va a aparecer algún tipo de publicidad el cual van a tener que ignorar. Aquí cuando ya les ha abierto van a esperar los 5 segundos que le indica en la zona superior derecha y van a dar donde dice saltar publicidad. Bueno, si se nos abre alguna página externa simplemente la ignoramos y podremos cerrar la anterior. Aquí como podemos ver ya está el pack, como pueden ver está compreso, pesa apenas 434 megas sin extraer y bueno, ya podremos descargarlo. Como lo dije, lo he subido en Mediafire y también en Mega. Si quieren que lo suba de pronto a algún otro host, pues pueden dejarlo en los comentarios para yo tenerlo presente y evaluar la posibilidad de hacerlo lo más pronto posible. Ya aquí ese es el método de descarga y bueno, ahora vamos a proceder a analizar las carpetas y a escuchar algunos de los sonidos que más resaltan. Si este video les está gustando, si creen que es de utilidad, agradecería muchísimo que lo valores con un me gusta, ya que eso me motiva mucho a seguir generando contenido. Deja tu comentario sobre qué quisieras ver en el próximo pack y no olvides suscribirte a mi canal para estar pendientes de todo lo que ocurre. Ahora sí, sin más preámbulos, vamos a comenzar. Una vez hayamos descargado lo que es el archivo que contiene el pack de sonidos FX, pues simplemente vamos a proceder a dar doble clic y bueno, se nos abrirá este auto extraíble. Aquí simplemente le vamos a dar en extraer. La contraseña va a estar en la descripción, igual ustedes saben que es de Sega Red. Y bien, esperamos a que se nos descomprima, ya que pesa pues aproximadamente unas 500 megas más o menos, ya que son casi 2000 sonidos. Bueno, una vez está finalizado ya podremos proceder a abrir lo que es la carpeta y nos vamos a encontrar con estas subcarpetas, lo que son efectos de sonido, música para creepypastas, sonidos de películas, sonidos FX y sonidos varios. Además se han anexado estos archivos, los cuales hacen referencia a mis sitios web para que los puedan visitar en caso de que ustedes lo deseen. Si abrimos la primera carpeta van a ver que hay dos carpetas más dentro. Una es efecto 1, donde van a ver alarmas, sonidos de animales, bits, botones y switch, cámaras, puertas, eléctricos, explosiones, juegos. Bueno, hay una gran variedad de sonidos, ya que dentro de cada carpeta, como pueden ver, hay muchos más. Realmente esto es algo que yo valoro mucho, que me ha tomado mucho tiempo recopilar y espero pues a ustedes les sirva, básicamente por eso lo he hecho. Igual aquí en música para creepypastas, como pueden ver, aparecen varios archivos. En varios pues vamos a encontrar una gran extensión de sonidos, igual aquí. Y entonces bueno, pues lo que voy a hacer es dejarles en la previa unos cuantos sonidos para que ustedes lo escuchen. Solo van a ser algunos porque como ya lo dije hay casi 2000 sonidos. Y bueno, pues sería muy tedioso y muy extenso mostrarlos uno por uno. Así que elegiré algunos, los pondré a sonar y bueno, y básicamente ya los dejo con lo que fue este gran pack.
Y bien, si el video te gustó, no olvides valorarlo con un me gusta, ya que realmente esto motiva muchísimo a seguir generando contenido y sería la mejor manera de hacerme ver que esta sección sí les ha gustado y de que puedo seguir compartiéndole a ustedes lo que serían estos gran packs. Listo, realmente pues me gustaría también mucho que lo compartan con sus amigos para que ellos también pues puedan obtener este contenido que en alguna oportunidad sé que les va a ser de utilidad. No olviden dejar su comentario sobre qué les pareció, qué les gustaría ver en otra oportunidad de esta sección y bueno, pues básicamente suscribirse a mi canal para estar pendiente de todo el contenido que en él poseo. Me voy no sin antes recordarles que yo soy de Sega Red, que estoy a su disposición y hasta la próxima.